El aire es amplio y limpio desde el primer momento, como si el mundo se hubiera detenido para respirar despacio. Bajo los pies, la superficie blanca se extiende sin límites visibles, lisa y silenciosa, reflejando la luz suave del cielo. El salar aparece poco a poco, sin imponerse, dejando que la vista se acostumbre a su inmensidad tranquila. Cada paso se siente ligero, amortiguado por la vastedad, como si el sonido se perdiera antes de llegar a existir. El horizonte es una línea delicada donde el blanco y el azul se encuentran sin esfuerzo. No hay montañas cercanas que interrumpan la calma, solo una lejanía serena que invita así a avanzar despacio. El sol está alto pero no abruma. Su calor es templado, constante, envolvente, como una manta tibia apoyada sobre los hombros. La luz no parpadea ni deslumbra, simplemente acompaña. El silencio es profundo, pero no vacío. Se percibe un murmullo lejano del viento, casi imperceptible, que roza la superficie salina y desaparece. No hay prisas, no hay destino urgente. El cuerpo se mueve de manera natural, siguiendo un ritmo lento que se adapta al entorno. Cada respiración entra fresca y sale tranquila, marcando el compás del viaje. A medida que se avanza, la textura del suelo cambia sutilmente. Pequeños patrones geométricos aparecen bajo la mirada, formas repetidas que el tiempo ha dibujado con paciencia infinita. El blanco no es un solo blanco. Hay matices suaves, sombras delicadas que se mueven con el sol, creando profundidad sin romper la serenidad. El cielo es amplio y claro, con algunas nubes lejanas que parecen flotar sin intención de llegar. Su reflejo sobre la superficie crea la sensación de caminar entre dos cielos, uno arriba y otro abajo, ambos tranquilos, ambos inmóviles. La sensación es de equilibrio, como si todo estuviera exactamente donde debe estar. El paso se vuelve más lento sin esfuerzo. El cuerpo entiende que no hay necesidad de acelerar. El aire tiene un aroma limpio, mineral, casi neutro, que refresca la mente. No hay estímulos que distraigan, solo una presencia constante del lugar, envolviendo los sentidos de forma suave y continua. A lo lejos, un pequeño reflejo parece moverse, pero al acercarse se disuelve, como una ilusión tranquila. El salar juega con la percepción sin perturbarla, invitando a observar sin juzgar. La mente se aquieta, siguiendo la repetición del paisaje, encontrando descanso en la uniformidad. El sol avanza lentamente y con él cambian las sombras casi imperceptibles. El blanco se vuelve más cálido, luego más neutro, sin transiciones bruscas. Todo ocurre con una suavidad constante, como un susurro prolongado. El viento vuelve a aparecer, apenas un roce en la piel, refrescando sin enfriar. Al continuar, el horizonte sigue siendo lejano, siempre a la misma distancia, como si el camino no tuviera fin ni principio. Esa falta de referencia crea una sensación de libertad amplia, sin límites definidos. El cuerpo se siente ligero, sostenido por la calma del entorno. En algunos puntos, la superficie refleja el cielo con mayor intensidad, formando espejos naturales donde las nubes se duplican. Caminar sobre ellos es como flotar, como avanzar sin peso. Los pasos no dejan huella duradera, y esa fugacidad aporta una sensación de desapego, de movimiento sin rastro. El tiempo pierde definición. No importa cuánto se ha caminado ni cuánto falta por caminar. El viaje se convierte en un estado, en una presencia continua. El latido del corazón se sincroniza con la respiración, ambos tranquilos, ambos constantes. El aire se vuelve un poco más fresco, anunciando un cambio lento en la luz. El sol desciende sin prisa y el blanco del salar empieza a adquirir tonos suaves, casi plateados. La transición es tan gradual que apenas se nota, solo una sensación de suavidad creciente. El silencio se profundiza aún más. No hay sonidos repentinos, no hay interrupciones. El viento se ha calmado, dejando una quietud completa.
La piel percibe la temperatura estable, agradable, sin extremos. Todo invita a detenerse, a observar, a simplemente estar. Las nubes se tiñen ligeramente de tonos cálidos, reflejándose en el suelo como pinceladas difusas. El cielo y la tierra se confunden, creando un espacio amplio y continuo donde no hay arriba ni abajo claramente definidos. La sensación es de suspensión, de calma absoluta. Al seguir avanzando, la luz se vuelve más suave, más baja. El blanco ya no deslumbra, sino que acoge. Cada paso es más consciente, más lento, como si el cuerpo quisiera prolongar este estado de quietud en movimiento. La respiración se vuelve más profunda, más lenta. El salar parece extenderse aún más en esta luz, como si creciera con el atardecer. No hay cambios bruscos, solo una continuidad serena. El aire mantiene su aroma limpio y la piel siente una ligera frescura que resulta reconfortante. La vista se acostumbra a la suavidad de los colores, a la ausencia de contrastes fuertes. Todo es armonía, equilibrio, pausa. El camino no exige atención, no plantea desafíos, solo invita a seguir, a permanecer en el flujo tranquilo del avance. A lo lejos, el cielo empieza a oscurecerse ligeramente, pero sin perder claridad. Las primeras estrellas aún no aparecen, pero su presencia se intuye. El salar refleja el último resplandor del día, guardándolo como un recuerdo silencioso. El cuerpo siente el descanso incluso en movimiento. No hay cansancio, solo una sensación de estabilidad. Los pensamientos se vuelven lentos, espaciados, casi inexistentes. La mente se alinea con la quietud del paisaje. La noche se acerca con suavidad, sin romper la calma. El aire se enfría apenas, lo suficiente para ser notado. La superficie blanca se vuelve más uniforme, menos reflectante, más íntima. El horizonte sigue allí, silencioso, acompañando. El cielo oscurece gradualmente, y el salar responde con un tono más profundo, más suave. Todo se aquieta aún más. El viaje continúa en esa calma total, sin urgencia, sin final marcado, sostenido por la inmensidad tranquila que lo rodea. El aire es amplio y limpio desde el primer momento, como si el mundo se hubiera detenido para respirar despacio. Bajo los pies, la superficie blanca se extiende sin límites visibles, lisa y silenciosa, reflejando la luz suave del cielo. El salar aparece poco a poco, sin imponerse, dejando que la vista se acostumbre a su inmensidad tranquila. Cada paso se siente ligero, amortiguado por la vastedad, como si el sonido se perdiera antes de llegar a existir. El horizonte es una línea delicada donde el blanco y el azul se encuentran sin esfuerzo. No hay montañas cercanas que interrumpan la calma, solo una lejanía serena que invita así a avanzar despacio. El sol está alto pero no abruma. Su calor es templado, constante, envolvente, como una manta tibia apoyada sobre los hombros. La luz no parpadea ni deslumbra, simplemente acompaña. El silencio es profundo, pero no vacío. Se percibe un murmullo lejano del viento, casi imperceptible, que roza la superficie salina y desaparece. No hay prisas, no hay destino urgente. El cuerpo se mueve de manera natural, siguiendo un ritmo lento que se adapta al entorno. Cada respiración entra fresca y sale tranquila, marcando el compás del viaje. A medida que se avanza, la textura del suelo cambia sutilmente. Pequeños patrones geométricos aparecen bajo la mirada, formas repetidas que el tiempo ha dibujado con paciencia infinita. El blanco no es un solo blanco. Hay matices suaves, sombras delicadas que se mueven con el sol, creando profundidad sin romper la serenidad. El cielo es amplio y claro, con algunas nubes lejanas que parecen flotar sin intención de llegar. Su reflejo sobre la superficie crea la sensación de caminar entre dos cielos, uno arriba y otro abajo, ambos tranquilos, ambos inmóviles. La sensación es de equilibrio,
como si todo estuviera exactamente donde debe estar. El paso se vuelve más lento sin esfuerzo. El cuerpo entiende que no hay necesidad de acelerar. El aire tiene un aroma limpio, mineral, casi neutro, que refresca la mente. No hay estímulos que distraigan, solo una presencia constante del lugar, envolviendo los sentidos de forma suave y continua. A lo lejos, un pequeño reflejo parece moverse, pero al acercarse se disuelve como una ilusión tranquila. El salar juega con la percepción sin perturbarla, invitando a observar sin juzgar. La mente se aquieta, siguiendo la repetición del paisaje, encontrando descanso en la uniformidad. El sol avanza lentamente y con él cambian las sombras casi imperceptibles. El blanco se vuelve más cálido, luego más neutro, sin transiciones bruscas. Todo ocurre con una suavidad constante, como un susurro prolongado. El viento vuelve a aparecer, apenas un roce en la piel, refrescando sin enfriar. Al continuar, el horizonte sigue siendo lejano, siempre a la misma distancia, como si el camino no tuviera fin ni principio. Esa falta de referencia crea una sensación de libertad amplia, sin límites definidos. El cuerpo se siente ligero, sostenido por la calma del entorno. En algunos puntos, la superficie refleja el cielo con mayor intensidad, formando espejos naturales donde las nubes se duplican. Caminar sobre ellos es como flotar, como avanzar sin peso. Los pasos no dejan huella duradera, y esa fugacidad aporta una sensación de desapego, de movimiento sin rastro. El tiempo pierde definición. No importa cuánto se ha caminado ni cuánto falta por caminar. El viaje se convierte en un estado, en una presencia continua. El latido del corazón se sincroniza con la respiración, ambos tranquilos, ambos constantes. El aire se vuelve un poco más fresco, anunciando un cambio lento en la luz. El sol desciende sin prisa y el blanco del salar empieza a adquirir tonos suaves, casi plateados. La transición es tan gradual que apenas se nota, solo una sensación de suavidad creciente. El silencio se profundiza aún más. No hay sonidos repentinos, no hay interrupciones. El viento se ha calmado, dejando una quietud completa. La piel percibe la temperatura estable, agradable, sin extremos. Todo invita a detenerse, a observar, a simplemente estar. Las nubes se tiñen ligeramente de tonos cálidos, reflejándose en el suelo como pinceladas difusas. El cielo y la tierra se confunden, creando un espacio amplio y continuo donde no hay arriba ni abajo claramente definidos. La sensación es de suspensión, de calma absoluta. Al seguir avanzando, la luz se vuelve más suave, más baja. El blanco ya no deslumbra, sino que acoge. Cada paso es más consciente, más lento, como si el cuerpo quisiera prolongar este estado de quietud en movimiento. La respiración se vuelve más profunda, más lenta. El salar parece extenderse aún más en esta luz, como si creciera con el atardecer. No hay cambios bruscos, solo una continuidad serena. El aire mantiene su aroma limpio y la piel siente una ligera frescura que resulta reconfortante. La vista se acostumbra a la suavidad de los colores, a la ausencia de contrastes fuertes. Todo es armonía, equilibrio, pausa. El camino no exige atención, no plantea desafíos, solo invita a seguir, a permanecer en el flujo tranquilo del avance. A lo lejos, el cielo empieza a oscurecerse ligeramente, pero sin perder claridad. Las primeras estrellas aún no aparecen, pero su presencia se intuye. El salar refleja el último resplandor del día, guardándolo como un recuerdo silencioso. El cuerpo siente el descanso incluso en movimiento. No hay cansancio, solo una sensación de estabilidad. Los pensamientos se vuelven lentos, espaciados, casi inexistentes. La mente se alinea con la quietud del paisaje. La noche se acerca con suavidad, sin romper la calma. El aire se enfría apenas, lo suficiente para ser notado.
La superficie blanca se vuelve más uniforme, menos reflectante, más íntima. El horizonte sigue allí, silencioso, acompañando. El cielo oscurece gradualmente y el salar responde con un tono más profundo, más suave. Todo se aquieta aún más. El viaje continúa en esa calma total, sin urgencia, sin final marcado, sostenido por la inmensidad tranquila que lo rodea.